Республикӑри хӗрарӑмсен канашне ертсе пынӑ Ольга Зайцева пурнӑҫран уйрӑлнӑранпа виҫӗ ҫул ҫитрӗ. Хӑй вӑхӑтӗнче вӑл йывӑр чирлекенсене пулӑшассипе хастар ӗҫленӗ. Ҫак тӗллевпе тӗрлӗ проект пуҫарнӑ. Ольга Юрьевнӑна халалласа Ҫамрӑксен театрӗнче асӑну каҫӗ иртрӗ. Ольга Зайцева обществӑлла пӗрлешӗве сакӑр ҫул ертсе пынӑ. Вӑл тӑрӑшнипе Чӑваш Енри хӗрарӑмсем пӗр тӗвве чӑмӑртаннӑ. Тӑтӑшах тӗрлӗ конкурспа ыркӑмӑллӑх акцийӗсем йӗркеленӗ. Пурнӑҫра йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнисене пулӑшассипе нумай ӗҫленӗ Ольга Юрьевна. 2013 ҫулта Сывлӑх сыхлавӗн министерстви ҫумӗнче пациентсен прависене хӳтӗлекен организацие ертсе пыма пуҫланӑ. Ҫавӑн пекех республикӑри онкологи диспансерӗнче шыҫӑ чирӗпе аптӑракансемпе вӗсен тӑванӗсене психологи енчен пулӑшакан центр йӗркеленӗ. Ку тӗлӗшпе те Ольга Юрьевна чунтан тӑрӑшнӑ. Унсӑр пуҫне «Ради жизни» центр пуҫарнӑ. Тухтӑрсем районсемпе хуласене тухса ҫӳренӗ, пациентсен сывлӑхне тӗрӗсленӗ, сӗнӳ-канашпа пулӑшнӑ. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗ пулнӑ май, ҫавӑн пекех комитет ертсе пырса вӑл социальнӑй политика енӗпе ҫак ӗҫсенче вӑл питӗ нумай-нумай Чӑваш Республикишӗн законсем йышӑнса хӑварса унӑн пулӑшнипе. Чӑнах та вӑл питӗ активлӑ ӗҫлесе комитетра депутат пулнӑ май ҫав ӗҫсенче ун, паллах, ҫемьесене, хӗрарӑмсене, ачасене, ҫынсене, пулӑшу кирлӗ ҫынсене нумай пулӑшса пырса хӑйӗн ӗҫӗпе те саккунпа килӗшӳллӗн те. Асӑну каҫне Ольга Юрьевнӑн тӑванӗсем хутшӑнчӗҫ. Амӑшӗ Светлана Александровна, Елена йӑмӑкӗ, Сергей мӑшӑрӗ тата Юлия хӗрӗ вӑл ҫав тери ырӑ чунлӑ ҫын пулни пирки калаҫрӗҫ. Хӗрарӑмсен канашӗн хастарӗ Галина Белгалис ҫыравҫӑ «Право на улыбку» кӗнеке кӑларнӑ. Автор сӑмахӗпе вӑл вулакана ырӑ та тӳсӗмлӗ пулма вӗрентет. Кӗнекене кун ҫути кӑтартма Ольга Юрьевна хавхалантарнӑ. Ӑна ҫыравҫӑ ун тӑванӗсене парнелерӗ. Пухӑннисем Ольга Зайцевӑн хастарлӑхӗпе пултарулӑхӗнчен паян кун та тӗлӗннине палӑртрӗҫ. Черчен пулсассӑн та чӑнах та вӑл питӗ паттӑр хӗрарӑм пулнӑ. Ҫавӑнпа та вӗсем вӑл пирӗн асӑмра яланах пысӑк деятель пулса юлать, государственный, общественный деятель пулса юлать. Эпир ӑна яланах асра тытса пыратпӑр. Ольга Юрьевна сӗннипех Чӑваш Енре амӑшсен тата ашшӗсен канашӗсене йӗркеленӗ. Ҫемьери хутшӑнусем пирки лекци-семинарсем ирттернӗ. Вӑл малалла та ҫынсемшӗн усӑллӑ ӗҫ тӑвӗччӗ. Анчах виҫӗ ҫул каялла йывӑр чир унӑн пурнӑҫне татрӗ. Паян Чӑваш Енри хӗрарӑмсен канашне Наталья Николаева ертсе пырать. Ольга Зайцевӑн ӗҫне малалла тӑсасси пирӗн тивӗҫ, терӗ вӑл. Унӑн ырӑ ӗҫӗсем, Ҫутӑ сӑнарӗ вара яланах ҫынсен асӗнче пулӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Никита Углев.